Prezidente Repúblika José Ramos Horta halo enkontru ho Christopher Wirot, hanesan Senior Country Director Burma Myanmar, hodi diskute kona-ba servisu hamutuk tulun povu Myanmar. Bainhira remata halo enkontru, Christopher Wirot, Senior Country Director Burma Myanmar, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Tersa ne'e dehan, halo enkontru ho Prezidente oinsá bele servisu hamutuk hodi bele tulun povu Myanmar. Ha'u halo vizita iha Timor-Leste, ha'u halo enkontru ho Señór Prezidente José Ramos Horta kona-ba situasaun Myanmar. Husi Timor-Leste, husi ema Amérika, ami fó, ami ajuda ema Myanmar kona-ba demokrasia iha Myanmar. Agora iha perang sivíl iha Myanmar, kudeta militár iha Myanmar. Ami ko'alia ho bele ajuda movimentu demokrasia ema Myanmar. Ema Myanmar lakohi militár, lakohi kudeta. Ema Myanmar hanoin masa depan, fó demokrasia ho Myanmar. Ha'u ho Señór Prezidente kona-ba ami bele servisu hamutuk ho ajuda ema Myanmar iha Timor-Leste, iha Tailándia, iha Myanmar. Harapan kita masa depan lebih baik untuk Myanmar, but dunia tenke ajuda ema Myanmar, kebanyak mereka usir, banyak keluar. Tapi ema juventude iha Myanmar hakarak fali fali ba Myanmar. Nia dehan sidadaun husi Myanmar mós hakarak moris iha demokrasia, lakohi moris iha kudeta militár. Iha hasoru malu ne'e, Prezidente hateten nia prontu apoiu oinsá mak halo kolaborasaun ho nasaun oioin hodi apoiu mós povu Myanmar. Emerenciana Pinto, STL News.